Ingdeng Petro Karbi Hirjer amai amahang ketegarani katalon pot. Dev Higher Secondary School along Nimkan Suri Nirain Korapri Apartment HSLC exam asat lang Yondon atau Mapan Karjuk. Jengkha Benglong laka Troxicopli constituency kaparlo Jengkha education ID along binini bhai krebli arani Ingdeng Kretrok Karbi Hirjer amai amahang ketek katalon padopon. Labangso amai along aluhi sarpo aman peng pek kacetong dun Jengkha Municipal Board Chairman Sir Singh Phangcho Kangbora Teron Jengkha College amai phu Ram Singh Phangcho Karbi Lamet amai Central Committee dun mai phu laben Karbi Hirjer ketok adun cetong dun rigdi. Mai along Hirjer alo thui jeng nai pu apu alo Jengkha Municipal Board a Chairman Sir Singh Phangcho ari deng pensi ingpupon lapen hirbang atum kaprek mai along Lunang timuan saya kenaman si sopen benan di utama Parman pada tangan ini karbi Hirjer parjupon lapen aluhi sarpo alam the along alang likaning je ponke lapuson henlo Karbi atumke amina alam penta bang alam si rimdun rong tokdun rong pusi pachini pon lapen alang litum Perangki atum angno kaning je pon alam thele arju iksina. West Karbi Anglong Jengkha irrigation IPL long nitum padap baji roksira achitim pen nitum Karbi Hirji ramai ningkan kretrok mate Ingdeng kretrok amahang kithe katalon panceng ponlo lasi wangbom pen nitum bajiner kep prachiti malom lampen nitum la Hirji relong lemrapet akehai kat romhang alang lisame general secretary lo tapente aku dotulang bisurup terang alang listame dak nitum long maksud Karbi Hirji ramai long nachirabdun hirbang polo lapen alang li ke finance secretary lo lapen aro indo dotulang nitum long nachirabdun pen non alang li Karbi lo cekloi jon aprang labangke akehai Joy Singh timung alang li bangke dak nitum Karbi Hirji ramai long vice president lo lasini nitum alang litum hansame cikimu pon padulo lapen nono bangke nitum dak hirbang amai mate la sosai bangke nitum la sosai deng pachun bomlo tambomlo lapen dak jasemet nitum pini la bangso hirjir amai mate hirbang amai binangko bang lahelo jen ningkan drop bak do nitum asapsu bangso hirjir amai katikuk he bangke lahelo je COVID-19 laso penamat hirjir amai kidi pon bang tikuk rok lo lasi non kuthot labangso hirjir lamjir lamet lamchong non thur oi kimia phan anso se ketok kelang patika pachini pon thujia phan nitum pangcheng pon thulo pen nitum labangso hirjir amai pensame chuniri pon thulo la non thur oi mitum phan athe mo pejo pen bangke litum cetini derji ini tuh jom si hirjir lamji Karbi Hirji ramai asum hanya tekor ketalon pon dan Jengkha irrigation IPL long asih jasmet pini pon alam theke lalo Jengkha shrub mate nikam ke shrub hirjir abangke ini kardia ke tumi hirjir abangke asum si tokpon bom lo mane ini cuma mane arthulong lo jamilong lo Burhilong lo, kasi layo itu malam aja isi bangke hirjir taplang nang jadi pensi, kardiang lo adang pi, atau kan lo si tane itu hirjir bang, lang nang jadi pensi, dulu along kita, asal akhasi, keroni along si tane isi kardi hirjir main nang mam, masih aktif pi lah lo, itu mah hirjir, do Higher Secondary School along felicitation program HSLC exam asat lang kiundun atau mapan bangsa program pamanpon. Wasal si alang nitum exam kiundun atau mapan mamping pi ponsi abang Putin bang 15 apan
sitami teacher atum pen certificate lapen dot pen pi pajer po lapen bang su HSLC saplang ki undun atum apham la an su se aprang ke bang ji me te kachar li ke misen ji aphan pura elitum a teacher atum si tami hirjumi pajerdun matte tham pajermi do ate non malom ke kachar li jong si awe puluti munit marekta itin abang awe kachar li jong si do tek share pulote tangte mithang aphanta teacher ke do la Sodak Dak si non keman tang IAS police teacher keman kapret asa kori ke long atumta cipaduk pensi long ponrenti lo la Sodak Dak nang tumta cipaduk do nang pupusi student atom phan pare dundo alangli Robinson Qatar ahin ben phan pa chini pon alam the box abange ake joy pen pipa jer pon pupusi tham pa chini duno lapen labang sa program along tingkreng rong pi alang lita chatong dun principal pencheng lok teacher atum do an sitami ning chaparong si misen pen bangsa program pachun pondo dipu pen nang kelo beta hiraskin be report notice pini na tum makadom churu iglo na tum pen jone pini ni tum jitula dakatalon la so bangta rata tum da chini longpo pasi nilihin pen hok pe dala mangela lo pini katalon ko bangke lake isining rong par usumar panta haula kitchen ni kan means 1969 pen non an la so program bang ni dum deng de pin la asi non pining si la so na program bang ke deng cheng la la pen ke usumar pen ka ti tong long u ikup ti tong long pet mane kadung we singrum pet pen ka ti tong ko bangke pining lo ke cheng ke deng cheng a program lo Pining total appearance constant hoise. Pining bangke de ahok pet ni to bangke total appears bangke 173 la bangke ako ke pas bangke na 160. Kali salah ke pas student dengan sampai scholarship sampai tipon sampai. Laso na bangke non ana mamnge ni to mata thekelang ate scholarship puro dante lake government do se ahok pet ke pinangi. Kita nil tung government ahin pen jong si kavi puro te ni tum hen ahin ben bangke scholarship bangke di pija wasai koi dilong tek te tai. Asi ting wai ti ke lahai puthang bang ni tum kladak penang ye dun tek te data. Nah itu sekolah persentas kimilo nasa. So persentas kimilo nanti kumat fansi turu kang tum. Churu kang tung gela pulo je innovator pada li puno dagi sono taksi student pan rochot la takali la be teacher pan rochot putakali la be so taksi kirunai kaduk be pandalo ate je समय पे bangke teacher number 1 la banglo la bangke number 2 ke student lo la bangke number 3 bangke apiapo la sila ke thom yong diga cherap dulu purode akisung bangke kom chaji la si la ke thom yong si litum pachi roblu pulong te la bangke asisten la program ba asisten akam ni tung claim putame ilitung kedeng pon bang joche la penke ki un bang joche asi LC exam pass kan lapen ini promote lapen non future pansinon itum body tun bomno la HLC exam se pansinon nitum ready bomno lapen non lansa thak body tun pon itum la HLC exam pan ansa se pami pan ansa se ipi po nong nam padoi pan ansa se body tun po Non labang so ke pas nung nitong kumasi ka churu itu. lapen teacher tum lo lapen principal lo konti lapen class ita dun panda chero lo latum pan nang body dun pen Naliman ke? chesong toro Kon division. Hah? Kon division. First division Sampai kuma ahin kan non 63 non labang so nang itong ke pas ahin kan non next labang so exam itu yang PC pas ini kan. non tumta body dun pola onan ke ja tumta body dun hansi tum no po ning darong piralo teacher tum da bori pinglo niya klo benchero lo teacher tum han anta ke thek thea son anta nang than lo nang bori pilo nilita nigaro pilo cho Nang men mang ke kong so? men ki lerbon rong pipi ko Kon division pass ke? second Percentage? 56 Nang non course kenya ning ha. science Science.